¿Sabías que un hombre ganó $1.000.000 en el programa más visto del mundo, haciendo trampa con toses? Septiembre de 2001. Charles Ingram, un mayor del ejército británico, entra a ¿Quién quiere ser millonario? En Reino Unido y comienza a ganar. Una pregunta tras otra. Pero algo era muy raro. Cada vez que Charles dudaba entre respuestas, alguien en la audiencia tosía, y siempre tosían cuando la respuesta correcta era mencionada. Era su esposa Diana y su cómplice Teck Wen Wittok. Habían planeado todo. Una tos. Respuesta correcta. Silencio. Respuesta incorrecta. Charles gana el $1.000.000. El estudio celebra. Las cámaras capturan todo. Pero los productores del programa revisaron la grabación y escucharon 192 toses sospechosas en momentos muy específicos. La policía lo arrestó. El juicio fue masivo. Lo declararon culpable de fraude. Nunca recibió el dinero. Hasta hoy Charles jura que es inocente. ¿Crees que hizo trampa o fue solo coincidencia? Comenta culpable o inocente. Sígueme para más historias increíbles.